Longle ahemphu vek Ganesh Teron aphan arjujepin pachininepin pen thiri pinchong pidet aputhak pherangke amei kangnipo. Kengsang aso kebatpik pen ajok Karbi aphan langplot ason mandet. Sonsi Jangmipo achiklo niphai 6 arni Phuloni Circle mate Loringthepi outpost keparlo Uttar Borbir Nutun Bosti pu along inut Ganesh Teron pu abangphu methang alongle dolo. Laso alongle along kengsang aso atum Nayan Baran Majumdar pu Kolkata pen kevang aso atum dak Nayan apo chevoijuilo. Laso ajok kithi aphan keplongji aphan Ganesh Teron pu alongle ahemphu aphan arjujepin pachininepin pen tipit pinchongdet ajok Ganesh abang aning thi pen mate aning keduk pen Loringthepi outpost along lamhoi pibondetlo. Lapen laso akangsai kelongji aphan sorkari gaonbura aphanta lamhoi paledamlo. Lapen Ganesh Teron abang Karbi Anglong arat aphan kerap kachohangpon ladak kesung along nangcherapduntha pu lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphanta nangrapdunvektha pusi kerap kachohang. Athe Ganesh Teron ke amena alongle vek Karbi Anglong Autonomous Council aphan longle anam kaiketa kipi nangji aron ateng pen piponbom pusi pachinipon. Aportin nanglitum nangchokha deng kelang apot. Si neli ahokpet abang ke ningduk dopik pini. Athe emethang alongle, methang alongle, Karbi Anglong Autonomous Council revenue, ili da revenue chepibom. Office tame kengsang atum hala Calcutta kedo kengsang atum kedamtang pen atum kedolo. Amatsi neli atum dik pen ta pulo. Sorkari gaonbura aphan ta neli pulo. Bot bot isi abangke Rengreng Kheroni 1, Rengreng Kheroni 2, sorkari gaonbura aphan ta neli jonailo. Je ladak abangke me cheplong ik dari noi. Nangtum nangkopidun tha pulo, atum ta complain pilo. Complain pi office seta latum alam ta arjudetlo. Mat pini abang abangke neli duty along vangsi thiri pangchongdetlo. Uttar Borbil, Nutun Bazar along. Laso aputhaksi nangtum aphan ethe theni Karbi Anglong aphan pachini aphansi nangtum aphan ta nangchohang. Ahokpet abangke neli ningduk dopiklo. Amen abangke Girendra Majumdar pu lahen. Lasi pini neli ejahar ta pilo Uttar Borbil thana along. Ejahar kopilo lahenlo. Neli along patta ta dolo. Anke kedamtang ahut kopi mane tame neli along do-etlo. Trace map ta do, lake khajona receipt lo. Anke labang ke jumabandi lo ho. Labang trace map lo. Ko lason jo. Angton pima document nangji abang neli dolaplo. Ada abang nangli longle adim. Oh, neli longle. Nangli men abang chethan. Neli men abang Ganesh Teron. Alongle abangke 5 bigha 2 kotha 8 losa do. Pini damlo, ini dik dukpiklo. Methang adim anta cherai kom thekthedetlo, lasi Karbi Anglong arat atum aphan do-an setame nangcherapdun tha pusi neli ahin pen pachini ma request lo. Ahoklo, pu alangli Ganesh Teron pen pachini alam ke. Si ningduklo, isi monit pen abat le pudam pusitame pine miso misir ba otek boso atum sitame kithi kejanglo pulote isi heri do, atipit do. Haladaksi otek boso ja dhormo jontu januar pusitame adim do. Ebon sitame lake monit pena gyan kedo ahormu pena. Office tame alanglitum amethang a heri longni longni dovek pusitame ha heri along kecheplong damde si, amuk la Teron asangho, Ganesh Teron alangli longle alongsi, mane, kithitang atum hadaksi meplong do. Alangliphan ke thang pachinipin. Alangliphan thang pachini ave, permission avepin pensi, lapu-an klemlo. Lasi isi langdamlo pulo tangte labang ke kechelangpik niyom si mandetlo. Si isi ke ningduk memelo je methang longri along pusitame bang akhei atum lapu-an nangkelangrem, lapu-an jo keklem abang. Si isi ke laso alam aphuthak ke non nangkechengphli ahut le ilitum tu cherap chito pen hernem dunde ba than pare dunde pulo tangte mo pipi jo pi jo an sose alangtum pili aphan nangkeber thidi aphan nangklempo. Pima non pusitame nangkeber thidi aphansi lapu-an keklem hai. Si isi ke alangli ahin pen la pherangke abutung along lam chepaklangpo, ansi kadokave rat Hongjai along sitame pachethakji pu aning kehang pensi non nanglitum aphan ta nangchethalo. Neliphan ta nangpulo, eke thini alam nangjai pidun tha, kevene besi. Neli mek hini pen kethekdun long ba kechinidun ateng si. Nanglitum la pherangke angno sitame neli lamjai lo pidun. Adim abang ke Uttar Borbil lo, alilong alangli longle ke Nutun Bazar. Nutun Bazar along. Bazar area along ma, bazar angbong along masi laso atipit bonaidet alam abang nang. Silai keme-o angthek kali. Si rat Hongjai along, ga mongkok alam abang.